Mir han dat do falsch montéiert, an du sëtz ech am Auto an ech probéiert op d'Lenkung giff goen, op eemol steet ee vun de Léierbouwe vir, seet deen, so dréi emol eng Kéier no lénks. Ech no lénks gedréit an d'Rieder no riets gaangen. Do hate mer d'Zahnradlenkung ënnen uewe montéiert, weess de, an dann hu mer se erëm ëmgedréint an do léiert een dann. Et huet een sech un déi al Zäiten erënnert. Nee, du muss dofir kucken. Ass de Sëtz, ass de Sëtz verstellbar? Nee. Also, mir sënn hei um 10. August 2024 zu Esch am Buerggronn. A fir d'éischt soen ech emol Merci dem Bouschéisserclub, datt mer hunn däerfen heihinner, well dat ass hiren Terrain jo. Mir hunn de Buggy hei hinnerbruecht no 50 Joer erëm. Fir 50 Joer ass de Buggy hei ronderëm gefuer mam Marc Panacci als Chauffer. An jo, et ass am Fong eng Nostalgieveranstaltung, géif ee soen. Mir hunn och dat grouss Gléck, Léierbouwe fonnt ze hunn vun domols. Also jo, et sënn elo keng Léierbouwe méi. An eng kleng Anekdot, den Auto stung bäi Ferroforum schon ausgestallt, wou en herno erëm zeréckkëmmt. Ech sutz op der Bänk den Auto ze kucken, op eng Kéier sutz dann en eeleren Här bei mer an deen huet dann, e weess scho wat elo këmmt, deen huet dann op de Buggy gewisen a sot, hei deen do, Deen hunn ech zesummegeschweesst. Als kleng Anekdot, do hunn ech dann de Charles Schneider kennegeléiert an de Marc, dee seet dann och e puer Wierder. Ok Marc. Jo, also viru genau 50 Joer, ech war op der Uni an hu missen e Stage maachen, hat mat 18 Joer e Käfer Op ewech geheit op enger Strooss, op enger Landstrooss mat engem Kolleg. Gott sei Dank war eis allen zwee näischt geschitt. Den Auto war awer futti an do e puer Joer dono hunn ech dann de Chassis geholl a si mat deenen an d'Léierwierkstat op Esch-Belval geflunn, op d'Arbed gefuer a gefrot, ob mer kënnten do draus e Buggy bauen, well hei am Buergronn war e Rallycross ugesot, en Autocross ugesot fir den zéngten August. An dann hu mer dann do mat de Léiermeeschteren a mat deenen 120 Léierbouwen, déi deemools waren, hu mer dann dee Buggy zesummegebaut. Mir hunn de Chassis auserneegeschnidden, de Plateau erausgeholl an de viischten an den hënneschten Train mat Tréier uneneegeschweesst. Also de gréissten Deel hei ass an der Schweesserei gemeet ginn an an der Schlässerei. An du wéi de Buggy stung, do waren d'Schoulvakanz, do sinn d'Léierjongen alleguerten an d'Vakanz gaang. An ech si bei den Direkter vun der Arbed Belval deemools gepilgert an hu gefrot, ob ech dann dierf mat deem Buggy, deen hinnen am Fong gehéiert huet, well en ass bei hinne gebaut ginn, och wann et meng Stécker waren, ob ech dierf deen, déi Course matfueren. An du huet dee mer d'Geneemegung ginn. An du sinn mer dann hei an de Buergronn komm zu e puer Kollegen, déi och matgefuer sinn mat Autoen, déi se beim Schrotthändler kaaft hunn. An du sinn ech dann mäin éischten, meng éischt Course a mengem Liewen gefuer an 't war och herno am Endeffekt déi lescht, wëll ech mech direkt an der éischter Kéier schonn iwwerschloen hat, wëll ech keen Training konnt fueren, wëll de Motor hannen ëmmer e Meter an d'Lut gesprongen ass, wëll d'Supporte vun der Boîte futti waren, da sinn d'Gäng erausgaangen. Also mir hunn der vill geléiert. Am Endeffekt sinn ech dann awer déi zwou Manchë gefuer, sinn zweemol den Drëtte ginn, wou mer nëmmen zu 4 waren an deen aneren ausgefall ass. An déi zwee, déi gewonnen hunn, dat waren Profien aus dem Frankräich. Dat war leider, dach, muss een éierlech bleiwen am Liewen. An ech hunn och gesinn, datt ech d'Nerven net hat. An zweetens hätt ech alt gëss, wann ech hätt missten en Autocross fueren, an deemools wosst een och net, wéi et géif weidergoe mam Autocross, hätt ech alt gëss misste bei der Arbed eng Demande maachen, fir den Auto erauszekréien, wëll en huet hinne gehéiert. An dunn 20 Joer dono oder 15 Joer dono hu se en wollte verschrotten, wëll se hu missten erausplënneren zu Belval. An dunn hu se mech ugeruff, ob se märe solle bréngen oder en an de Schrott féieren. A vun do u stung en da bei mir. An dunn no 20 Joer Feier stung en eng Kéier ausgestallt an der Däichhal, wéi den Autocross 20 Joer gefeiert hunn. A lo, wéi mer elo 50 Joer gefeiert hunn, si se erëm op mech duerkomm a gefrot, Gëtt et däin Auto nach ëmmer? Sot ech, Jo. An da muss ech deenen awer alleguerten, à part dem Willy an dem Tanja, Merci soen, déi den Auto dann an d'Rei gesat hunn, e Moto dra gebaut hunn, dee gaang ass, nei Bremse gemeet hunn a probéiert hunn, dat en erëm rullt. An dofir konnte mer ech hei no 50 Joer erëm eng Kéier am Buergronn erëm fir d'éischt eng Kéier fueren. An dofir soen ech hinnen alleguerte Merci. An elo däerfen dann déi deemoleg Léierbouwen och eppes soen. Majo, mäin Numm ass Charel, ech sinn ee vun den deemolegen. Dat war fir eis eng super Saach. Mir hu mol eng Kéier eppes aneschters gemeet, wéi ëmmer nëmme Stécker Blech zesummenzeschwäissen. War eng schéin Erfarung an wann ech elo kucken, no 50 Joer dat Spill erëmzegesinn, dee gesäit nach vill méi jonk aus wéi ech. Ok, ech gi mol virun un den nächsten. Jo, mäin Numm ass Romain Reiser. Ech war déi Zäit och an der Léierbud an ech war an der Schlässerei. A mat deem bësse Wësse wat mer deemools haten a kënnen, hu mer awer trotzdem dat heite fäerdeg bruet. An no esou vill Joer, dat ass jo e bëssen Nostalgie, ech fannen dat richteg gutt, dat dat mer geruff gi si fir dat zesummen e bëssen ze presentéieren hei. An, wéi gesot, an et war, mer hunn jo net esou schlecht dodru geschafft, well, wéi Der gesitt, en ass jo nach ëmmer ganz, hä? Bon, da ginn ech weider un deen Nächsten. Guy. Jo, mäin Numm ass Guy Gardula. Jo, ech war just nëmmen ee Joer an der Léier-Bouf, hat keng Geleeënheet mat un deem Buggy ze schaffen. Well et war eng flott Zäit, dat dat Joer, wat ech mat mat de Kollegen zesumme verbruecht hunn. Mee leider ass meng meng mäi Beitrag zu deem Buggy gläich null. Voilà. Also net gläich null, du hues awer mat geschafft, mat der, mat der Freed vun, vum Apprentissage, vun der Arbed. Also déi Zäit hu mer gesot d'Léierbud, gell? Mee et ass de Centre d'apprentissage Arbed Belval an ech ka mech ganz gutt erënneren, den Här Panacci säi Papp, deen, hie war do Ingenieur an hien ass heiansdo an der Léierbud komm fir alles ze kontrolléieren a mir haten och déi Chance, gehat fir och op deem Buggy hei ze schaffen an mir waren wéineger lous, mir waren an der Schlässerei, d'Schweesser déi hate méi méi dru geschafft wéi mir. Also all Respekt nach eng Kéier vun der Invitatioun vun haut an bis dann eng aner Kéier. Merci villmools.